Okay, Leit. Des ward des Hauptdach. Kummt grad des Nebendach. Oh, do kannt ma eventuell e Problem kriegen. Ein Problem, sagt er. Was is dann, wenn ich's do bau? Wie schaut dann des aus? Des is die Frage, gell? Dann geht des genau unten rein. Des könnt ma aber dran gehen. Geht des? Ja, pass auf. Des muss ma e bissel ausknobeln. Dann müssen die des do weg tun. Ja, dann tun ma halt do was net. Dann tun ma halt do, was tun ma do hin? An Balken her. Schon, oder? Ja, ich schätz mal, des macht e bissel mehr her. Wenn's um en Block größer is. Ich mein, des Zimmer do runter war eh so klar. Ja, des sehn ma schon. Des haut schon hin. Geht des? Ja, pass auf. Kurz mal beäugen. Ja. Ja, es wird schon. Des kummt do weg. Na, der Stor do. Der ma wickert. Schon, oder? Was soll dann des do sein? Do könnt ma eigentlich genauso gut den Zaun aufziehen, oder? Sag ich mal. Schaut do rum aus. Nein, könne ma net. Ich mein, lass ma. Aber des do vorne, lass ma weg, oder? Sag ich mal. Ja, ja. Kriegen ma schon hin. Des Blöde is, jetzt hab ich keine Steinslabs mehr. Falls ich welche brauch. Aus der Bahn, aus der Bahn. Hinten hängt der Teufel dran. Oder Schwein, wie auch immer. Steinslabs. Aha. Es mangelt an Steinslabs. Es mangelt an Stein, ha? Kann net sein. Holz. Jetzt hätt ich gemeint, ich hätt noch einiges auf Lager. Ja, gut. Ich mein, an Steinmangel haben ma keinen mehr. Steinsticks, klangt ma des? Sehn ma schon. Des sehn ma schon, sagt er. Un ich glaab mal, mir müssen mal wieder eine Pause hauen. Ich bin schon e Zeit lang unterwegs. Un hab ja gar net auf die Uhr gschaut. Also so wie immer. Nein, net fressen. Bauen. Wart einmal, kumm net do her. Jetzt werden ma noch die Mühle fertig bauen. Un dann werden ma Pause machen. Sag ich mal. Dauert e bissel. Ja, do schau her, des langt mir. Hätt ich net gedacht. Meistens langt's ja net. Die fix. Mir grad noch, der do weckert. Du falscher Hund. Na, der Stein do. Tu ihn weg. Was hat's denn eigentlich mit der Erde auf sich, ha? Warum sind do zwo Bahnen? Was hab ich do vorgehabt? Ich weiß gar nimmer. Do hab ich irgendwas geplant gehabt. Pass auf, jetzt müssen die innen rein, oder? Nach drinnen, sagt er. Mach auf. Komm mal in die dritte Tür rein. Oh, seht das? Is e bissel größer geworden. Ja, do rummert. Na, wart einmal, was soll denn das sein? Der Black One. Den brauchen wir. Hört das? Nimmer ganz so klar. Wobei, wenn die schräg noch kommt. Wobei, es passt schon. Die Schrägen passt schon rein. Wie schaut's nochmal aus? Ja. Da nehmen wir allerdings Holz her. Der Klassiker, e Holzdach. Pass auf, dreimal das, geht das? Und das dreimal da her. Die bleibt frei, gell? Wobei man könnte eigentlich, wie hab ich das immer gemacht? Dachbalken. So haben wir das gehabt. Also haben wir die Lampen bestimmt auch hinten vorne schön. Jetzt stimmt's. Wobei, ich glaub, einige Lampen tue ich weg. Da sind sauber zwei unterwegs. So wie das ausschaut. Oh Gott, da unten drin hat. Was tu ich denn da? Wie komm ich da unten rein? Wobei, ich muss eh auf. Da brauch ich noch. Holz hab ich dabei. Einen Zaun brauch ich noch. Das langt mir nicht. Ein Zaun mit Eisenbeschlag. Pass auf, Zaun und Leiter. Ein Stück haben wir, mein Gott. Da brauch ich noch was. Da brauch ich mindestens acht. Schon, oder? Ich glaub, der Flügel is zwo broat, oder? Also im Ganzen drei broat. Der Zaun. Zwo Eisensticks. Passt, oder? Gelangt. Sollt locker gelangen. Moment, ich brauch noch was. Nein, ko Lampen. Mach uff. Ich brauch noch Holz doch. Es gelangt mer wieder nit. Es gelangt doch nit. Wo hammer das? Ja, ich mach emol 104. Erst emol. Und es wird wieder Abend. Derrt des wohr sei? Die Zeit verrinnt und ich bau wie e Bleeder. Pass uff, jetzt müssen die do irgendwie uffi. Oder wart emol. Der Flügel. Jetzt, wenn ich den in en annern Farb bau, ha, was sagst denn dann? Also das Kreuz do, ha, das Flügelkreuz. Was nemmen mer do her? Nemmen mer das her. Do brauch ich aber mehrer. Scheiße. Fünf, sechs. Vier mal sechs sin 24. Scheiße. Was hab ich denn? 11. Ja gut, zurück ins Lager. Es hilft ja nix. Jetzt bin ich bleed geworden, ha? Dann bau ich do was hin. Das heißt, ich brauch wieder Canyon Stone. Jetzt hab ich 19. Jetzt passt's. Na, wart emol, das brauch ich. Das brauch ich nit. Glob of Goo, wo in die gehen? Jetzt hammer das Schießpulver. War ja dauernd dabei. Ja, zurück auf die Baustelle. Aber da wird mir die ganz uffi. Beziehungsweise nit ganz uffi. Ungefähr in die Mitte. Ich muss grad hinkommen. Wobei, bauen mer uffi. Steintreppen, die brauchen mer gleich wieder. Dann brauch ich noch das Zeug. Passt, oder? Darf das weg? Das darf aa weg. Da kommt jetzt der her. Scheiße, wie viel hab ich jetzt? Hab ich mitzählt? Brav. Bau. Vier, fünf. Einer kommt noch drauf. Geht rauf unner Treppen. Scheiße, wie war die? So, oder? Und dann kommt da noch Zaun her. Weg das. Oh Gott, Vorsicht! Nicht abstürzen. Bitte auf Holzbalken. Nicht a Schlamassel. Wobei, sieht keine Sau, is Omert. Ja, das war's doch. Das wollt ich eigentlich stehen lassen. Drei, vier, fünf, sechs. So, dann kommt noch das hier. Und natürlich wieder Treppen. So her. Das. Da oben die gleiche Scheiße. Ja, der da hinten, da komm ich nicht ohne. Vier, fünf. Sechse. Und da vorn kommt noch die Treppen hin. Oh Gott, wie komm ich da hin? Pass auf. Trick 18. Pass auf, bau das hin. Zaun und Zaun. So, dann haben wir grad nach unten, oder? Scheiße, warte mal. Die muss wieder weg. Ja, warte mal, da in der Mitte drin, ha? Was machen wir denn da? Jetzt, wenn ich das so mach und einen Steinslab außen drauf, ha? Ach so, nicht. Ach so, oder? Einen Eisenslab, ha? Der mach ich aber besser. Ein Eisenslab. Pass auf, zwei haben wir. Drei. Viere. Fünfe. Der sechste da her. Moment, das brauch ich gleich wieder.